Tipis a eimukich seni Kot. Iei met tipis e fori ngenikich. Nge pokiten Kot mi ur ren umoumoch me tong, a fangeno Noun Anamon Jises Kraist, pun iteiten aramas meinisin mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe ani ewe manau esemuch. Ewe irapengesin Jises a usun eu piris ka tongeni fetan won, tou seni rochopwak tonong non saram, tou seni mano tonong non manau esemuch. Ei irapengesin Jises a usun nge eu piris ka tongeni feito sefan, niwinto sefan ren ewe Kot mi unusen umoumoch, ewe Kot a fori nang me fonufan. Nge kopwe nuku nge Jises Kraist i chok, i ewe an, ewe ennet me ewe manau. I a mano fan asengesum. Nuku met i a fori fan itach, pwan aier seni ach kewe foffor nom, iwe mut ngeni Kot epwe